Hnub no kuv yuav los mus tham txog tus kab mob hu li eczema lossis pob qhuav pob khaus, mas yuav los mus tham toj daim video thib ib uas kuv tau tso tawm ntawd. Raws li nej pom nyob rau sab laug ntawm no tus me nyuam cov pob eczema zoo li no, ho nyob rau sab xis ntawm no yog peb hnub tom qab uas nws tau siv cov moisturizer na. Yuav tsum tau siv peb mus rau plaub zaug toj li ib hnub. Muab hais los ces yeej siv ib hnub ib hnub kom uas cov moisturizer no pab tuav cov dej es kom tsis txhob qhuav tsis txhob khaus, tus me nyuam thiaj li tsis khawb ntxiv no na, ces thiaj li tsis phem tuaj. Mas yog li no nej yuav siv hom brand twg los nyob ntawm nej, thiab yog tsis muaj nyiaj ces siv cov pheej yig zog ua ntej los tsis ua cas. Dhau li ntawd lawm no ces yog tias nej pleev tau li ob lub vij es tsis pom hloov lossis tsis zoo lossis tseem phem tshaj qub no ces qhov no txog caij mus ntsib doctor lawm. Doctor muaj ib co tshuaj lawv muab hu li corticosteroids na, ces cov no yog ib co muaj zog ces yuav tsum tau require kom lawv prescribe no na. Mas yog li no peb mam li saib ntxiv mus seb tus me nyuam no tus kab mob